Таатта улууһун Аниппадий Софронов Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатыгар сайын устата хонуктаах икки лааҕыр уонна Сайдам элбэх хайысхалаах лааҕыр үлэлээтэ. Сайдам иһинэн Тулуйхан ырыа лааҕырыгар араас саастаах 35 оҕо дьарыктанар. Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолата Тулуйхан устуудьуйаны кытта ситимнэһэн үлэлээбитэ быйыл 15 сыла. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын, искусствотын үтүөлээх үлэһиттэрэ Светлана Егор Неустроевтар Музыка барыбытыгар бырайыак чэрчитинэн лааҕыр тэрийэн бу сыллар устата үтүмэн оҕону музыкаҕа уһуйдулар. Уон хонуктаах лааҕыр сарсыарда тоҕустан киэһэ биэс чааска диэри үлэлиир. Хаһыс да сылларын сөбүлээн сылдьар оҕолор манна элбэхтэр. Сарсыарда тоҕус чааска кэлэбит уонна зарядкаланабыт. А потом биһи туохпутун үөрэтэбит, ырыаларбытын. Мин ырыаларбын олус сөбүлүүбүн, соло биэрээччилэр ансаамбыллан ыллыыбыт, өссө сахалыы ырыалар бааллар, нууччалыы ырыалар бааллар. Ону мин наһаа сөбүлүүбүн лааҕырбын. Мин саамай сөбүлүүр ырыам Сахам сирэ. Аҕыйах хонуктааҕыта саҕалаабыттар диэтэххэ, оҕолор бары чып курдук тылларын билэллэр, хамсаныыларын сыысхала суох оҥорон иһэллэр. Дьарыктар уруок курдук түөрдэн биэстии мүнүүтэ бараллар. Неустроевтар Таатта бэйиэттэрин оҕолорго барсар хоһоонноругар дьүрүл суруйан, хас да ырыаны сүрэхтээбиттэр, Тулуйханнар үлэ түмүгүн көрдөрөн сыллата кэнсиэр тэрийэллэр. Ырыаны мин сөбүлүүбүн, ол иһин киирбитим. Мин сөбүлүү ырыам Дабайдар дабайа. Мин бу лааҕыры сөбүлээтим. Манна минньигэс баайтык аһаталлар. Өссө мин эдьиийим бу лааҕырга эмиэ сылдьар. Мин манна минньигэс баайтык аһаталлар. Мин хаамый сөбүлүүр ырыам Дабайдар дабайаан диэн. Тулуйханнар уон бэһис төгүрүк сылларын Дьоро кэнсиэрин от ыйын уон тохсус күнүгэр көрдөрүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Таатта.